Je défends les garés, le faible, et cette foule qui, n'ayant jamais eu de point d'appui, s'écroule, et tombe folle au fond des noirs événements. Étant les ignorants, ils sont les incléments. Hélas, combien de temps faudra-t-il vous redire, à vous tous, que c'était à vous de les conduire, qu'il fallait leur donner leur part de la cité, que votre aveuglement produit leur cécité d'une tutelle avare on recueille les suites et le mal qu'ils vous font c'est vous qui leur fîtes début d'un poème à ceux qu'on foule aux pieds écrit en 1872 par Victor Hugo un poème n'aime pas la poussière des pages il a besoin de se libérer car il n'est pas toujours sage il veut crier chanter et danser le poème déteste les cages, comme un oiseau a envie de voler, voler au secours de toutes les causes, chanter l'amour, la vie et la liberté. Donner sa voix à ceux qui osent, changer les choses et s'indigner. Quand les mots se révoltent pour décrire la situation, leur sens se désinvolte et prend toute une autre dimension. Toutes les lettres sortent du rang pour écrire noir sur blanc avec des mots rouge-sang, une lettre de contestation. Chacune fait son numéro. Les I perdent leur chapeau, les R crient à l'insurrection, les S à l'insubordination, le D perd de sa discrétion pour décrire le défi et la dénégation. Le poète vient au secours des mots pour éviter les quiproquos et remettre dans le bon sens ce qu'il croit, ce qu'il pense. Il trie les lettres sur le volet pour les laisser s'exprimer. Un poème de Salia Olivier. Sur les mots, je souffle de l'air et les mots deviennent des bulles. Avec les paroles, je mélange des airs pour qu'ils chantent, dansent et déambulent. Ainsi, les rimes traversent les mers et reviennent légères sous forme d'écume. Si j'ordonnais, à un général de se changer en oiseau de mer et si le général n'obéissait pas ce ne serait pas la faute du général ce serait ma faute Antoine de Saint-Exupéry I shall be telling this with a sigh somewhere ages and ages hence two roads diverged in a wood and I I took the one less traveled by and that has made all the difference Alors voici le poème le plus court de la littérature française. Il est extrait du recueil Paroles de Jacques Prévert et il a pour titre Les paris stupides. Un certain Blaise Pascal, etc. etc. Ô oh baiser, mystérieux breuvage, que les lèvres se versent comme des coupes altérées. Alfred de Musset. Il faut vivre comme on pense, sinon, tôt ou tard, on finira par penser comme on a vécu. Cette phrase est tirée d'un du, poème de Paul Bourget, qui fut l'un des plus grands romanciers de la fin du XIXe siècle et début du XXe, et représente pour moi. La liberté, liberté de penser et toutes les autres libertés. Adieu la peine et le plaisir, adieu les roses, adieu la vie, adieu la lumière et le vent. Marie, toi, sois heureuse et pense à moi souvent, toi qui vas demeurer dans la beauté des choses quand tout sera fini plus tard en arrivant. Un grand soleil d'hiver éclaire la colline. Que la nature est belle et que le cœur me fend. La justice viendra sur nos pas triomphants. Ma Mélinée, ô oh mon amour, mon orpheline, et je te dis de vivre et d'avoir un enfant. Louis Aragon. Chaque jour est une naissance, un point, une circonférence. Chaque jour est une fleur qui s'épanouit puis se meurt. Chaque jour est une vie qui se dévoile petit à petit. Les jours rythment le temps et nous amènent tambour battant vers un demain qui nous attend. Chaque jour est un carrefour où se croisent les décisions, où la vie coule sans retour, où le oui annule le non. Salia Olivier. Je m'en dirai ma vie sur les routes de France, de Bretagne en Provence, et je dirai aux gens refusez d'obéir, refusez de la faire, n'allez pas à la guerre. Refusez de partir. S'il faut donner son sang, allez donner le vôtre. Vous êtes bon apôtre. Monsieur le Président, si vous me poursuivez, prévenez vos gendarmes que je n'aurai pas d'armes et qu'ils pourront tirer. Boris Vian. La nature demande la parole. On a arrosé les herbes folles. Les fous sont devenus des idoles. Silence et bruit alternés. Le bon sens perce et retombe en désuet. L'alpha et l'oméga font la farandole dans un cycle où chacun cherche un rôle. Nuit claire et journée sombre, château de cartes sous les décombres. La nature demande la parole, menace est grande au-dessus des épaules. Les fleuves sont devenus des rigoles sur lesquelles les hommes singes se promènent en gondole. Hamster, réveillez-vous, la paille vous attend là-bas, et les regards qui vous fustigent lorsqu'on recherche l'absolu. Une maison, de beaux vêtements, des voyages. Réveillez-vous et brisez l'algorithme du monstre qui vous écrase. La marguerite un jour n'aura plus de pétales. Le vent tournera sous ce ciel cristallin. Les bols de jouvence seront bientôt vidés. La forêt n'aura plus de secrets, plus de charme. Et sur le chemin de la cage, ils diront, marchons, marchons tout droit vers la liberté. Donnez-moi raison, laissez-moi crier pour nous tous, du haut de la colline, que la pureté revienne. Edgar Georges. On n'est pas sérieux quand on a 17 ans. Un beau soir, foin des bocs et de la limonade, des cafés tapageurs augustres éclatants, on va sous les tilleuls verts de la promenade. Les tilleuls sentent bon dans les bons soirs de juin. L'air est parfois si doux qu'on ferme la paupière. Le vent, chargé de bruit, la ville n'est pas loin, a des parfums de vigne et des parfums de bière. Nuit de juin, 17 ans, on se laisse griser. La sève et du champagne vous monte à la tête. On divague, on se sent aux lèvres un baiser qui palpite là comme une petite bête. Vous êtes amoureux? jusqu'au mois d'août. Vous êtes amoureux, vos sonnets la font rire. Tous vos amis s'en vont, vous êtes mauvais goût. Puis l'adorer un soir à daigné vous écrire. Ce soir-là, vous rentrez aux cafés éclatants. Vous demandez des bocs ou de la limonade. On n'est pas sérieux quand on a 17 ans et qu'on a des tilleuls verts sur la promenade. Arthur Rimbaud. Le chant des partisans de Joseph Kessel et de Maurice Druon. Amis, entends-tu le vol noir des oiseaux sur nos plaines Amis, entends-tu les cris sourds du pays qu'on enchaîne Oui, partisans, ouvriers et paysans, c'est l'alarme. Ce soir, l'ennemi connaîtra le prix du sang et des larmes. Montez de la mine, descendez des collines, camarades, sortez de la paille les fusils, la mitraille et les grenades. Ohé, les tueurs à la balle et au couteau, tu évites. vite. Ohé, saboteur, attention à ton fardeau, dynamite. C'est nous qui brisons les barreaux des prisons pour nos frères. La haine à nos trousses et la faim qui nous pousse, la misère. Il y a des pays où les gens au creux des lits font des rêves. Ici, nous, vois-tu, nous on marche et nous on tue, nous on crève. Ici, à chacun sait ce qu'il veut, ce qu'il fait quand il passe. Ami, si tu tombes, un ami sort de l'ombre à ta place. Demain du sang noir séchera au grand soleil sur les routes. Sifflez compagnons dans la nuit, la liberté nous écoute. Ami, entends-tu le vol noir des corbeaux sur nos plaines Ami, entends-tu les cris sourds du pays qu'on enchaîne